Juan, Juan, si lo tiras para arriba. Va a pegar. Pásale. ¿El o el abajo? Dale, ahí te estoy pegando abajo. ¿Abajo? Sí, dale. ¿Fierro? Dale. Mira, Adrián. ¿Lo viste? No, pues lo viste por lo parejo, cabrón. Video. Video. Cabrón, pensé que era foto. Despacito para adelante. Vete para acá, para la izquierda. Izquierda, acá. Dale, para acá. Para acá, mírame, para acá. Ahí está, ahí derecho. Oye, tu llanta atrás. Esta es la que vamos a pegar ahora. Ahí es derecho. El carro, corres el riesgo que el carro ya arriba te caiga para aquel lado. Ya te saliste, poquito derecho. A ver, cabrón. A ver. Este lado. Este lado no da vuelta. Vete. No traes tracción atrás. No, la traes en de vuelta. Pero no traes tracción atrás. Pero sí te frena, ¿no? ¿Se quebró algo, va? Ponete para acá, para este lado. Así. Para otro lado. ¿Te vas a dar para atrás? Así. Si hay tracciones. Atrás, dale. Sí, sí hay tracción atrás. A este lado, sí trabaja la llanta. Bájate, güey. Oh, Adrián. Sí, no trono eje, güey, sí hay tracción. El transfer parece. ¿Algún diente le botó, va? Madre, ¿cómo estaría la fuerza ahí, no?